English to Swahili vocabulary. Msamiati wa Kiingereza Kiswahili. Number 1. Accomplice. Mshiriki katika jinai. Number 2. Accomplish. Maliza au timiza au fanikisha. Number 3. Accord. Makubaliano au maafikiano. Number 4. Accost. Kabili au laki. Number 5. Account. Account au hesabu au fikiria. Number 6. Accoutrements. Vikorokoro au vitu vidogo vidogo, hasa katika safari. Number 7. Accoutrements. Vifaa vyote vya askari isipokuwa silaha na mavazi. Number 8. Accredit. Teua kuwa mwakilishi au tambua. Number 9. Accretion. Ongezeko hasa la polepole. Number 10. Accrue. Ongezeka au tokana na. Number 11. Acculturation. Uzoeaji wa utamaduni au tabia ya kigeni. Number 12. Accumulate. Kusanya au limbikiza. Number 13. Acute. Sahihi. Number 14. Accursed. Laaniwa. Number 15. Accuse. Shtaki au shutumu. Number 16. Accustom. Zoea au zoeza. Number 17. Ace. Mtu hodari kabisa. Kwa mfano, mchezaji hodari wa mpira. Number 18. Acerbate. Ukali au uchungu wa kitu, moyo au maneno. Number
90. Asebits. Maneno makali. Number 20. Ache. Maumivu yanayoendelea au mchonyoto. Number 21. Achieve. Maliza au timiza au faulu au fanikisha. Number 22. Achievement. Mafanikio. Number 23. Achilles heel. Udhaifu. Number 24. Acid. Kali au chachu au acid. Number 25. Ak. Kombora la kutungulia ndege. Dear visitor, don't miss the coming class, but also don't forget to share, like, subscribe, and comment. Thank you very much.